Yn Ioan 4, da ni'n cael hanes Iesu'n cyfarfod ar Wraig o Samaria. A mae yna rhywbeth dynol iawn yn ysgrifiad Ioan o'r digwyddiad. Mae'n ymddangos fod Iesu am osgoi gwrthdaro pellach gyda'r Pharisëaid yn Jwdea. Pobl oedd yn genfigennus oherwydd ei fod o'n ennill cymaint o ddisgyblion newydd. Ac mae'n penderfynu gadael Jwdea a mynd yn ôl i Galilea. Ac roedd rhai teithio drwy Samaria a thref yr enw Sychar. Yna'r dydd ydy hi. Gwres yr haul yn danbaid erbyn hyn. Iesu di blino yn sychedig ac yn eistedd i lawr wrth ffynon Jacob. A mae Wraig yn dod yno i dynnu dŵr. Yn amlwg yna rhywbeth o'i le oherwydd yn fore y byddai'r gwragedd yn mynd i godi dŵr fel arfer. Ond roedd hon yno yn gwres tanbaid canol dydd. Yn amlwg yna rhywbeth o'i le. Teimlo cywilydd wyrach. Doedd ddim isio cyfarfod pobl eraill, roedd gan ei broblemau personol priodasol. Ond roedd Iesu yno. Ac mae'n dechrau siarad efo hi. Ac yn gofyn iddi am ddiod. A mae Wraig yn troi ato mewn syndod ac yn gofyn, sut yr wyt ti a ffin iddew? Yn gofyn am rhywbeth i yfed gen i fi a minnau'n Wraig o Samaria. Doedd gŵr o iddew, wrth gwrs, ddim i fod i siarad â Wraig mewn man cyhoeddus. Ond yn waith o hynny, dyma Wraig o Samaria. A mae Ioan yn rhoi mewn cronfachau wrth gwrs, ni bydd yr Iddewon yn rhannu'r un llestri a'r Samariaid. Ond oedd confensiwn a statws ddim yn poeni Iesu. Fe gafodd ei ferniadw wrth gwrs gan yr arweinwyr cyfeddol am ei fod o'n bwyta gyda phabricanod a phechaduriaid. Ond oedd ddim bwys gan Iesu. Y peth pwysig iddo fo oedd fod yna Wraig o'i flaen o mewn angen. Mae o'n dangos tosturi a chariad at y Wraig yma. Mae o'n styn allan at ei hi. Mae garedigrwydd yn goresgyn ei hofnau. A mae Ioan, dwi'n credu, wrth gofnodi'r hanes yma yn dangos i ni sut Dduw ydy'n Duw ni. Trigarog a graslawn yw'r arglwydd. A sut y dylen ni fel dilynwyr Iesu ddangos yr un cariad a concern at eraill ac yr oedd o tra mar y ddaear. Yng nghofiant Desmond Tutu, mae o'n sôn amdano hun yn fachgen bach mewn ysbyty yn ei Affrica. A fe o fyna am fisoedd yn byr wael. A ei fam yn dod i mewn bob dydd i edrych ar ei ôl o. A bob wythnos mi fydd yna glerigwr gwyn i groen yn dod i mewn i'r ward yn codi het ac yn cyfarch ac yn siarad gyda'i fam ddi chroen. Ac oedd Desmond rhyfeddiad hyn. Mae'r tro cyntaf i orioed weld dyn gwyn yn siarad gyda'i fam ddi chroen. Ac fe gafodd hynny dylanwad mawr arno. Fel mae cariad Duw yn bwrw'r muriau lawr yma dyn yn ei godi rhyngddo fo a'i gydyn. O nabawn fel yr Iesu'n llawn a wyddryd pyr i helpu plant gofidiau ac esmwythau cur. O nabawn fel yr Iesu'n maddau pob rhyw fai. Roedd cariad yn y marllwys o'i galon yn ddidrai. Mae'r bennill yna yn ddarlun gwych o sut mae Iesu yn ymddwynt ag at y Wraig o Samaria.
Mae yn ei harwain ni mlaen yn ofalus ac yn gariadus, oddi wrth y dŵr mae isio'r ffynon i ddiwallu ei anghenion corfforol. At y dŵr bywiol sy'n mynd i gyfarfod ag angen mwy o lawer yn ei bywyd ti. Mae Iesu'n ei harwain ni mlaen i weld pwy ydi o. Mae o'n taclo i broblemau personol hi yn ateb i chwestiwn diwinyddol hi. Ac yn cynnig iddi fywyd newydd ac adnabyddiaeth newydd o Dduw trwyddo fo. Ond mae'r hanes yn rhannu'n dair rhan. Mae Iesu'n sôn yn y lle cyntaf am y dŵr bywiol am yr ysbryd glân. Yna'n ail, da ni'n cael trafodaeth ar addoli a man addoli. Ac yna'r ddiwedd y benod, da ni'n cael ymateb a thystiolaeth o wraig. Ac eraill, ond ydy gredu trwy ei thystiolaeth hi. Y dŵr bywiol. Mae Iesu Grist yn cynnig rhywbeth lawer mwy i'r wraig yma, a jes dŵr y ffynon. Dŵr bywiol yr ysbryd glân. Pwy bynnag sy'n sychedig, ded ata fi ac yfed. Pwy bynnag sy'n yfed o'r dŵr a rodda fi iddo, ni bydd arno syched byth. Bydd y dŵr a rodda fi iddo'n troi'n ffynon o ddŵr o'i fewn yn ffrydio i fywyd tragwyddol. A symbol yr ysbryd glân, wrth gwrs, ydy'r dŵr bywiol. Y dŵr sydd yn fywyd, y dŵr sydd yn byr, a Iesu'n unig sy'n gallu rhoi'r dŵr yma ar ysbryd glân i ni. Chi'n cofio eiria fo yn y 7fed bennod i Ioan? Pwy bynnag sy'n sychedig, deud ata fi a gyfed, allan o'r sawl sydd yn credu'n o fi, y bydd ffrydiau o ddŵr bywiol yn llifo. Mae Iesu'n cynnig yr ysbryd glân i'w wraig yma. I'w newid ti oddi mewn, i'w gwneud i'n debyg iddo fo. A da ni gyd angen yr ysbryd glân i newid neu oddi mewn. I'n glanhau, i'n bywhau, i'n grymuso fel pobl Dduw. A mae Duw mynd i gael y dŵr bywiol. Dydy Duw ddim am i ni fod hebddo. Ac eto mor aml, da ni'n bodloni ar ddŵr ffynon, heb geisio y dŵr bywiol sy'n cael ei gynnig i ni hefyd. Dychmygwch am foment bod chi'n eistedd wrth nant fychan. A mae yna garreg yn ganol y nant, a mae'r dŵr yn mynd o dan y garreg, mae'r dŵr yn mynd o amgylch y garreg, a mae'r dŵr yn mynd dros y garreg. A ydych chi'n camu mewn i'r nant, ydych chi'n codi'r garreg a ydych chi'n ei tharo chi yn erbyn carreg fwy, ac mae'n hollti yn ddwy. Ac fod y garreg yn lyb socian oddi allan, oddi mewn, mae hi'n sych grimp. Da ni yn gallu fod felly hefyd. Byw yn sŵn yr efengil yng nghanol pethau crefyddol, ond yn sych oddi mewn oherwydd nad ydyn ni wedi gadael i ddŵr bywiol yr ysbryd glân i lifo i mewn i'n bywyd ni. Pwy bynnag sy'n sychedig, deued ata fi ac yfed. Mae Iesu am i ni yfed o ddŵr bywiol yr ysbryd glân, mwyn i ni gael yn glanhau, ein bywhau a'n grymuso fel pobl iddo fo. Yn ail, mae yna drafodaeth ynglyn ag addoli a lle addoliad. Ac mae'r wraig yn gofyn cwestiwn Iesu ynglyn â lle dyn ni addoli. Ond ni'n mater o le ydi addoliad, nid adeilad ydi addoliad. Mae gennym ni obsesiwn ynglyn â lle addoliad. Pwy ydyn ni'n addoli sy'n bwysig? Addoli Duw a Thad i'n harglwydd Iesu Grist. Mynegiant o berthynas ydi addoli.
Ysbryd yw Duw, a'r rhaid i waddolwyr ef addoli mewn ysbryd a gwirionedd. Rhannu yn holl fywyd gyda'n tad nefol mewn addoliad. Dim twyll, dim aniffiantrwydd yn yn haddoliad ni, y cyfan yn agored ger bron Duw. A rhai sy'n addoli mewn ysbryd a gwirionedd ydy rhai sy'n gadael i Dduw rannu ni holl fywyd heb guddio dim oddi wrtho. Rhaid i ni fod yn agored ger bron Duw ac ymddiried yn tad nefol. Sylweddoli pwy yda ni a phwy ydi Duw, a bod ni'n addoli'r un sydd yn rhoi y gwir fywyd i ni. Nid lle sy'n bwysig, ond pwy da ni'n ei addoli. Addoli mewn ysbryd a gwirionedd. Ac yn yr ystyr yna, mae bywyd cyfan yn ymgesegriad ac yn addoliad i Dduw. Wedi'r ymddiddan yna, mae Iesu'n dweud wrth y wraig yn blwmp ac yn blaen pwy ydi o. Mi yw'n fod y Meseia'n dod mewn y wraig, mae fi yw. Sef yr un sy'n siarad â thi. A mae'r wraig yn derbyn ei air, yn dychwelyd i dref sychar, yn dweud wrth eraill am Iesu, ac yn dod ag eraill ato. Ond dyma tydydd peth, ydy ymateb a thystiolaeth o wraig, a hitha'n dod ag eraill i gredu yn yr Iesu. A dyma di'n gwaith ni'na hefyd. Yn wir pan ddawn ni adnabod Iesu Grist yn iawn, pan mae'n llygaid ni cael ei hagor fel llygaid o wraig o Samaria, allwn ni ddim peidio a thystio Iesu a dod â phobl eraill ato i gredu ynddo. Ac wrth i ni dystio, fe fy'n ymateb. Da ni wedi gweld hyn trwy hanes yr eglwys. Mae'r eglwys yn tyfu ac mae'n dal i dyfu heddiw yn gyflymach nag erioed o'r blaen yn ei hanes, oherwydd fod Cristnogion yn barod i rannu Iesu Grist hefo pobl eraill. Fi sy'n wneud yn uwchaled am gyfnod ymhlith ffermwyr mynydd, tir gwael oedd o. Oedd y ffarmwr yn dweud, wel, mae'n rhaid i fi fynd allan meddo fo i drin y tir mwyn cael ffrwyth. Yw sy'r ffarmwr yna eista lawr yn ei ffermdy ac edrych allan trwy'r ffenast yn dweud, o, wel, tir gwael di hwnna. Yn anobeithiol, chai ddim byd allan o'r tir yna. Yr unig ffordd iddo gael cynnyrch ydi oedd mynd allan a trin y tir. A dim yw sy'n unach chwaith istan yn capelu ac edrych allan a dweud, o, mae wedi darfod yna ni. Sneb isio clywed, sneb isio gwrando. Mae rhaid i ni fynd allan. Trin y tir. Plannu had yr efengyl. Ac yna, mi fydd na ffrwyth. A dyna nath o wraig yma. Rhannu am Iesu, dod ag eraill at Iesu, a'n hwtha wedyn yn dod i gredu. A dyna'n gwaith ni'na hefyd. Nid trwy'r hyn a ddywedais di, er dim yn credu mwyach. Oherwydd yr ydym wedi i'w glywed drosom yn hunain, ac fe wyddom, mae hwn yn wir i'w gwaredwr y byd. Ai dyna'n tystiolaeth ni? Bo ni wedi dod at Iesu, wedi credu ynddo fel arglwydd a gwaredwr, wedi derbyn y dŵr bywiol, dŵr yr ysbryd glân,
y mae Iesu'n ei gynnig i ni. A bod ni wedyn yn barod i rannu ein profiad ni o Iesu gydag eraill. Peidio na cadw Iesu Grist i ni'n hunan. Rhannu Iesu yn y Gymru hon, fel y gall eraill hefyd, fel ni, dod i wybod mae hwn yn wir ydy'n gwaredwr ni, gwaredwr Cymru a gwaredwr y byd. Er mwyn i enw. Amen.